begréissen iech zur nächster Episode vu Splatoon 2, der Octo Expansion. Jo, lescht Kéier hu mer den Obermotz, de leschte Bossfight vun deene 4 aus der Story vu Splatoon 2, geklä fäerdeg gemaach mat, hu mer eis sou gutt ugestallt wéi mer konnte mam Tintendüser. An haut Well Artikel 13 Gedöns, Copyrights Gedöns leider momentan jo e bëssen méi hefteg ass. Ech ka lo keng klassesch Musek iech am Hannergrond lafe loossen, am Kunstmuseum, mam Beethoven, ech weess net wat. Mir ginn awer elo eng Virgab nobauen a mir stierzen eis eran. Also dat hei kéint vläit méi e kuerze Part ginn, mee et gëtt e schéinen, e kënschtleche Part, dee der lo wäert gesinn. Ech mengen, ech hunn dat elo ze vill gelueft, wann ech dat do scho gesinn. C'est quoi ça? Boah. Also et gëtt kee kuerze Part, dat do gëtt en... Boah, dat gëtt hefteg. Gutt, datt ech ausgeschlof sinn. Wat geschitt, wann ech dat do man? Okay, do kann ganz Zeit hin und her. Natierlech, ech sti just elo hei ronderëm an ech maachen. Machen am Fong just dat doten haut. Da komm ich do schon méi drun oder wéi ass dat oder doch? Fro mech just, wéi se dat gär wëllen. Ah doch, dat geet am Sënn. Geet dat wierklech? Wonnerschéin Level, wësst der dat? Ech muss d'Staang gesinn. Ja, ech muss se gesinn. Schéi Staang. Ähm, jo. Wonnerschéinen Level. Maache mer virun, ech mengen. Just fir dat do uewe gëtt eekleg. Wéi soll ech denn do eropkommen? Dat muss mer mol een erklären. Well do kommt jo net. Cool. Bon. Ähm, jo, den Hond huet mer besser gefall. Eng Kéier dréine geet hoffentlech. Okay, mir kommen awer erop. Ech hunn näischt gesot. Den Hond huet mer definitiv besser gefall. Wisou? Well dee méi einfach war. Hihihihihihi. Dee war definitiv méi einfach. Dat an der Mëtt gëtt witzeg. Dat hei ass ëmmer nach Peanuts, wat mer grad maachen. Wierklech Peanuts. Solar ëmmer an, hat mer virdrun och näischt gemaach. Muss just kucken, ob ech nach iwwerhaapt dru kommen. Ja, mir kommen nach drun. Äh, mer hei och, d'Staang musse mer erëm gesinn. Ganz gesinn, ne? Ja. Naja, ich muss, ich muss Gefühl hunn. wëll ech dach guer net. Ah, Zylinder faarweg. Onméiglech dat do grad. Boykottéiere Splatoon. So, do musse mer ganz ronderëm fueren. Do gëtt eekleg. So. Hm. Wir kommen so nämlich op, ne? Ne. Kein no way. Wirklich no way. Ah, ist net ersetzbar. Maache mol einfach virun, wéi wann näischt gewiescht wär. Mengt der net och? Meng ech schonn. Ech gesi lo scho kommen, mir hunn alles gemaach, da feelt eis eng Këscht. Wou mer net eens ginn. Dat gëtt witzeg fir iech. Fir mech net. Da sëtzen ech hei ze iwwerleeën an dat gesäit ee mer dann un. Geh mal kann mal erop kucken, ne? Merci fir mer elo ze soen, dat d'Halschent elo mol gemaach ass. Dat mécht mer keng Motivatioun. Grad. D'Fro ass natierlech, sinn all déi Këschten, déi faarweg sinn, ze liquidéieren? Déi kéint zwar gutt sinn, ne? Soll mer dat mol einfach riskéieren? Dat wär zwar krass, ouni ze kucken, du muss einfach alles weg, wat... Onméiglech, dat wär wierklech onméiglech. Dat wär wierklech... Nee, dat kënnt, dat hu se net gerappt. What? Mir kréie lo schon Schl Schl Dir mierkt, ech kucke guer net méi. Schéngt effektiv ze sinn. Wësst der wat grad mech hei erënnert? Dass wéi wann ech mit Minecraft spillen an ech bauen Äerzer of. Verglach huet zwar komplett Okay, machen wir dat. Dat ass korrekt, dat ass wierklech korrekt. Ech fannen dat awer e bësse krass, wann et lo sou ass, dat dat mer just dat heite musse maachen, guer net ze kucke mussen. Dann hätten se eis awer gutt gelyncht. Dat wär hefteg. Mee da bleiwen ech dobäi bei der hei Ausso, den Hond war besser. Definitiv, den Hond war besser. Machen wir den do Trick. Et schéngt dat ze sinn. Dat mer just mussen, do hu mer vläicht den Text erëm net gelies, dat mer gënnt musse riets, lénks kucken. Einfach just déi faarweg Këscht ewech knätschen. Dat wär krass. Äh. Meng léif Kanner. Ech hunn déi Level, deen ee Level mam Hond hei esou an d'Häerz geschloss gehat. Dat heiten, dat se da am J, am J wierklech e Level ginn zum Schluss zum Spill, wou s de einfach de beknackene Këschten der Faarf no muss ofschéissen, guer net ze iwwerleeë muss, dat ass lächerlech. Fannen ech elo. Sollt ech den eenzege mat där Meenung si, kann der mer Bescheed soen, mee ech fannen dat hei ass schonn bëssen eng Beleidegung, wann ee wäit komm ass am Spill. Natierlech ass dat hei och elo eng Beleidegung, wou ech grad net eens ginn. An net dohinner kommen iergendswéis. Ja, dat ass keng domm. Vläit do mol eng Kéier aféieren, da si mer eng Etage erëm méi héich. Da komme mer do erëm net drop. Wat ass dat dann da elo? Elo blaméiert e sech hei no där do Ausso, dat fënnt d'Zil net, ne? Ech gesinn et scho kommen. Ech gesinn dat kommen, gell? Wie soll ech do kommen? Dir hutt grad bestëmmt vill ze laachen, well ech net eens ginn. Ass da echt so ein Loch? So ass grad so fertig gemacht Level. Ass awer ze blöd d'Entrée ze fannen, Dier opzekréien. Wéi klettere déi Vorgabe hoch? Okay. Och en Iesel fënnt eng Kéier säin Zil. Komm mal erëm erof. E bësse Monete gesammelt, ma sécher. 100 Stéck. Mir si mol an engem Lach dran. Ich hoffe, d'Lach geet lo net zou. Müssen wir packen. Voilà, mir packen et e äh, bësse lächerlech nach gemaach elo géint der Schluss zum Part. E Konstmuseum kënschtlech ähm, wéi soll ech soen, mech huet et enttäuscht, well et just drëms gaangen ass, net also aner Këschten, elo mol eppes vergiess, ech ginn et direkt maachen, aner Këschte futti ze maachen, déi net déi nämmlecht Faarf hunn, déi déi solle stoen. Dat ass mer bësse fir J-Level dann awer ze blöd. Well den Hond war deemools definitiv awer dann méi eng grouss Challenge. Sou, mir kréien hei nach eppes. Mä misst déi lescht sinn. Äh, da kucke mer eis nach u, wat mer fir Kleedche erëm fräigespillt hunn. Mir ginn einfach elo hei erëm zréck. Ähm, dat kënnt der mer an d'Kommentarer iwwregens schreiwen. Fannt Dir, dat do gutt war? Net, net meng Performance, déi war lächerlech. Ech weess elo zum Schluss, wou geet hei ran. Ähm, komplett an de Kapp geschoss. Mir hunn also och do elo nach zwee just ze maachen. Mee ech soen der éierlech, wéi ech de Let's Play ugefaangen hunn mat, an do hunn ech déi hei Levele gesi gehat, hu ech geduecht, puh, beim J, do fänks de awer un ze schweessen. Do hëls de of, well s de esou am Stress bass fir d'Levelen iwwerhaapt ze packen. E King Tank Top kréie mer da fir e kennekleche Stolz. De Stolz ass grad bëssen gereizt. Well ech der Meenung sinn, hätt ee kënne méi hefteg maachen, am Sënn vu méi, méi grouss Challengen abauen. Ass meng Meenung. War elo net schwéier, Dir hutt gemierkt, no, no, no 10, 20 Këschten huet en nei ugefaangen, mol einfach net méi eriwwer ze kucken, einfach déi Këschte futti ze maachen, déi eng aner Faarf hunn. Fannen ech fir e Konschtlevel ass net. Denken ech net de Sënn vun der Saach gewiescht. A wann, dann hätt ech den, den heite Level mam, war deen net iech zu hei? Wo war deen dann? War en Hondslevel, ech weess nach ganz genau. Nee, hei war e sécher net. Bon, egal, mir fannen elo net méi. Et war e schéine Level, dat weess ech nach. Ah, Skulpturepark, voilà, do war et. Deen hat ech ausgetosch mat deem hei uewen, mat deem. Sou, mir ginn eis nach mam leschte Coin, méigleche Coin, dann de Kaddo sichen. An dann hätte mer wierklech all déi Coins och opgesammelt. Well et eis erméiglecht ass. Sou, hei wësse mer nochmol wat leeft, ne? Dee leschte Coin tausche mer dann an. Wow, 14 Getränkcoupons hale mer dann. Man kann es ja auch übertreiben an dat ass eng gutt Belounung gewiescht. Net fir den do Level, nee, definitiv net. Ja. Ech denken, ech maache mech elo esou an den Zuch a mir gesinn eis da beim nächste Part. Ciao, ciao.